Pide ayuda de ChatGPT para traducir esta presentación de español a quechua, porque no encontré nada escrito en quechua sobre los quipus, pero los quipus fueron usados para escribir quechua. Yo no sé cómo hablar en quechua, así que vamos a ver cómo funciona. Si mi manera de hablar es tan difícil para usted, por favor haga clic en el link por abajo para escuchar esta presentación en español. Ok. Ñawpaqpi imayna quipukuna kachkan rikuchinaykipaq escribisqa sistemsqa. Imayna kachkan yachaykuqku. Ñuqa personalmente escribisqa sistemsqa kuyani hinallataq wayna karqaniña. Alfabetokunata hunt'asqaniña huk yachayman chayaymantaqa. Hukninpis kachkanta yachanaypaq. Chaymantaqa ñuqa lingüística nisqawan kuyaywan qallarirqani. Chayqa Europa rimaykunata kanchik: inglés, español, francés, italiano, hinaspa wakin. Llapanta hukniraq escribisqa sistemawan qillqanku. Ruso simita chay cirílico alfabetowan qillqaykuman chayaykutaqa manaraqmi aswanqaña hukchasqa. Ichapis huknin escribisqa sistemakuna kachkan: hebreo, chino, japonés simiqa chino qillqaykunatawan iskay silaboriyuqta apay. Ñawpaq tiempo mañana kutichispaqa sumerio simita egipcio jeroglificota tarikusunchik. Imaynaña hukninmi rikuranku ichaqa llapanta escribisqa sistema kachkan huknin kasqanta. Llapanta qillqasqa kachkan. América mayaq jeroglificonkunaqa hukniraqmi. Ichapis Sur América suyumantaqa imaynakaqpis musuqmi la cuerda escribirqanku. Quipukunaqa la cuerda ñawpaq qillqaykuna. Ichaqa llapanqa inka runakunawan hukchasqa kachkan. España runakunaqa Inka imperiomanta qunqaykunapaq chayamunku chaymanta quipukunap yaykuna qillqanku. Imaynam qillqanku chaymantaraq rimanqanku. Casi español qillqaywan hukniraq kasqan hina rikurqan. Chaymanta, imaynataq ñarikanku? Mayqintaq qillqakuna? Imaynataq niwan? Wasaq imayna la cuerda turqusqa imayna la cuerda sutikamayuq cuerdata atakusqa hinallataq wak fibra castaña chaskisqa. Llapanmi importante kasqan rikurqan. Kaykunaqa aswan detallawan qawasunchik kay video seriamanta ñawpaqpi. Huk hina, icha ñuqa qillqarqani hola yana qillqaypi chayqa hukniraq significadoñan charinqa mana huk colorpi qillqasqanta hina. Icha huk hina huk mensaje de texto qhawanpaq qillqarqani chayqa mañana hola nisqantaña significanku. Ichaqa huk shinaña. Kipukunaqa llapanmi aswan complicasqanam huknin qillqay sistemakunawan. Kay video serienpaq rurayniyuqmi kipukunaqa. Imaynataq kasqanpa ñawpaq yachayninta willakuy. Kipukuna aswan yachanakuspaq. Chaymanta, imaynaña kipu? Kipu nisqayuq simi españolpi nudo nin. Español simipiqa ku wan qillqanku. Ichaqa huk musuq qillqay ñawpaqpi imaynaña aswan allin quechua rimayninta uyarispa ka wan qillqanku. Hukniraqmi kasqa ichaqa huk ortografiawan. Chaymanta, pi runakunaqa kipukuna kasuqku? Maypim España conquistadorekuna Sudamericaman chayamunku kipukuna imayna Inka runakuna kasqanmantam qillqanku. Ichaqa kipukuna manam chaypi qallarisqachu. Kipu ruranakuy tradicionqa Wari runakunawan qallarisqa 600 watamanta 1000 watakama Cristonpa ñawpaq pachapi. Inka imperioq 1600 watamanta 1503 watakama tiyaq España runakuna chayamusaqtin. Caral llaqtapi huk rurasqa rikukarqan kipuman sipas sutinchasqa artefacto. 3000 watayuq Wari runakuna ñawpaq pachamanta. Anchata. Protokipu sutichan. Ichaqa Wari utaq Inka kipukunamanta achka sutinpaq. Mana directa ñawpaq kipu kasqanman. Yuyarichkachu chaymanta kay video nisqapi mana rimarisqanichu. Kipu kamayuqkuna Cuscopi yachachisqa karqan. Iman sut'inakuta llamaq achina. Wasipi kutipitiy kipu kamayuq huk kipu ruraspa. Llaqta llaqtaman Cuscoman apachirqan chaski sutinchasqa puriqkunawan. Kipukunapi kipukunapa apay kay pachapi huk wakichina riyu t'inkichasqa karqan ichaqa huk testigo kunkayta pasanapaq manaraq sapa manojo sutinchasqa cuerda ruwanata pasanakurqan. Kipukunaqa censos, nisqayku tributos, nisqayku rikuchkuna churaykuchkan. Inka runakuna manam diray kachkanchu. Español imperiomanta monedaswan. Ichaqa Inka qhapaqkuna sumaq kamachikuna. Mikhuy llamk'ayta chaylla rikuchkuykuchkan. Wayna runakuna allin kawsaymanta. Llamk'aypi grupo qankunata atipanakuchkan. Ñan edificio muro hatun ruwasqakunata ruranapaq chay llapa ruwasqa kipukunawan kachkan. Hukninmi rikurikuchkan kipukunaka historiakunata, astrología, leykunata, llapa imaymana yachaykunata Inca imperiopi. Chay tiempo colonial pachapi kipukuna confesiokunata rikuchkuykuchkan iglesiawan ruwanapaq. Chaymi imaymana pecados niskayku rikuchkuna sacerdotes niskayku confesiolaykuchkan. Chaymi kipukuna aswan versátiles kaskankuna rikurikuchkan. Hinaspa kay p'unchaykamaqa kipukuna ruwaskankuna kachkan. Iskay tipi kipukuna sutiyuq patrimoniales niskakunam etnográficos niskakunam kachkan. Hukninmi rikurikuchkan imaymana kunata aswan qhipa kay video seriemanta. Llapanmanta rimanapay kipukuna patrimonialesqa kipukuna ñawpa pachamanta kachkan hukmanña kay kunan pacha ruwanapuniña. Ichaqa kaykunapa qhapaq ninkuna manam ñawinchischu. Huk kunayuq kipukuna Tupicocha rapaz niskakunam. Sumaqmi Tupicocha kipukunaqa aswan colonial pachapi kipukunata sutinchay kuchkan. Kipukuna etnográficosqa aswan uchuy, aswan kikillanmi. Hukniraq achka kayninkuna kachkan hinataq 1935 watapi Anchocaya llaqtapi runakuna kipukuna ruwasqa karqan ayllukuna ruwasqanta qillqaypaq. Huk watapi manañam puquykuna taripaypaq. Cuspón marka llaqtakunapi Piruwpi kipukuna wanuñapaqmi huk sapa suni la cuerda karqan huk runapa wañukunqanmanmi wichq'aykarqan kay quipupi nudosqa qawanchichikmi hayk'a kuti Ave María, Padre Nuestro nisqakuna rimarisqaykuta. Hinallataq urqu llamachaykuna Bolivia llaqtapi kay kipukunawan llamakunapaq kipunapaqmi ruwanku. Hukniraq kipukuna etnográficosqa nudos ayariqmi. Ama hina kay nudosqa qillqakuna kasqan hina. Ichaqa kay nudosqa kikillanmi kasqan runa nisqankuna. Qawachinku allin riqsinqanku imata niq kasqanta. Runakunaqa hukniraq kipukunawan qillqanku ichaqa huk aswan hukchasqa kasqanmi ama Inca pacha kipukuna hina. Kaytaqa huk videopi qawarqanchik. Kipukunaqa manaqa chinkachwanchu digital pacha pachapi. Qhipa watakunapi kipukunapa Kunaka Open Khipu Repository pi taripayanku huk SQLite nisqa base de datos pi. Huk sasachakuy khipukunawanqa ñuqayku mana allin yachananchik imakunataq imaymana chimpu kasqanta. Chayrayku kay base de datos ka aswan ima ruraqninpas taripay, hina ima fibra nisqa ruraq kasqan, hayk'aq nudos kasqan, mayninwan lluqsisqanpas, ichaqa wakin cuerda, grosor de la cuerda nisqanpas. Kay allin ruranapaq ama chaychallawan mana allin yachaspalla ama chay khipukunapa chimpu chinkachwananpaq aswan mani ima wiñayninkuta taripayanchik. Manaraq wakinkuna mana allin yanapaspas. Khipukunaqa kikayhina tiyanchu? Kay taputa qhawaypaq ñuqayku primero yachayku imatari kikay. Achka pachakunapi kikayqa huk sistema kasqa rimayta wayapaq. Imaymana kika kasqanwan utaq simi uñachaqninwan. Español simipi nisqa alfabeto kachkan. Huk huk killqaqa sutipi ima sutinchik rimayninta qhawachinami. Kayqa rimayta kikaman apayhina. Khipukunaqa semasiográfico nisqamanta sutichasqa kanku. Huknin imakunapas, huknin yapaykunapas utaq taki qillqaypas manam sutinchikta qhawachkanchu llanpuni yuyaykunawan tupachkan. Ñawpaqman nisqayku huk mas huk sutinchik iskaymi. Español simipi uno más uno son dos. Utaq japonés simipi kayninta ich tas ich wa ni desu. Kay nisqayku kay qillqakunaqa yuyaykunata allinta chaypi qhawachkanku. Semasiográfico nisqaqa simikuna rakinkunata mana qhawan. Quriyata llaqtapi hukkuna khipukuna tariyanku. Sabina Highland nisqaqa chaymanta kikasqan. Quriyata khipukunapi la cuerda kuna sílaba kunata rikch'akun. Chayqa ari huk qillqay sistemaña. Sutinchasqa khipukunata qhawarispan mana chaychus hinantinmi. Inka yaykuna khipukunapi nudo kunawan yupaykuna rikch'akun. Ama kunatapas rimanaykipaq siqikunawan wakichisqa. Kayta aswan ñawpaqta rimankanchis. Kay videokuna rak'ichisqapi khipukunata mana hukllana kikay sistemaña niwan yuyarini ichaqa huk ima ruwasqan kasqa huk lápiz papel hina. Paykuna lliklla la cuerda Kipukunam hinallataq pachaypiqa qillqay sistemam kasqa. Huk p'unchawqa semiosigráfico kaynam. Huk p'unchawqa dibuhachasqa askhata qhapaq. Huk ñak'ariynin kipukunapi paykunam mnemónico ruraykasqa kasqa. Huk yuyayninkunam tukuy wakin kipukunam tukuy. Ñawpaqta funerario kipu, chayqa huk sapa la cuerda, paypiqa nudokuna kasqan. Mayk'a kutita oracionkunata ñiqayta qhawariq. Mana chay contexto yachaq runapaq imayna nudokuna rimanqankuta yachanapaq. Mana huk kaq yuyaykunaqaqa kanman. Ichapis, Inka Imperiopi kipukunata llaqtapi qillqakusqa kasqan. Chaymantas chaskikuna Cuscoman apaq chay ruwaspan kipukunata ruwasqa runaqa. Mana hukniyuq chaypiña kasqan. Kay qillqaypa rimasqanta willakunanpaq. Chayrayku, unaypuni kipukunata ñawichikuyta yacharisunchis chayqa huk p'unchawta yachaykunachis. Mana nisqayuq paykunap kaynin yachayta munanchisqa. Paykuna ch'uya sut'inchisqata rikch'akunaña. Chaymi huk p'unchayta yachakunanchis. Ñuqaqa chay kuchis yuyayni imaymana p'unchawpi. Huk expedición arqueológico kaymanta. Chay kipukunata ayqinchis huk ayllupaq t'inkina wasipi. Chaymantapas kipukunata ñawinchis chay runaq yachayninkunata rikch'arispa. Inka pachakapi runaqa chaypa utqay qillqaykunata qillqapunan chayrayku qhipa pachapi yachaykuna qispinchikuy qillqaykuna Inka yupaykunata qhawanapaq. Sumaq sutinchis runaqa imayna kankin kaqnin. Chayllata rikch'akunapaq. Tukuy willay. Kay video qatimuywanmi kipu tukuy kamay yachaypi qallarikusqanku rurasqanmanta yachayniq ñawpaqkunata yanapananpaq ruwasqa. Hukninqa, nuqa ruwasaq videokunata mayllaraq runaqa kipunta ruwasun ima rimasqanpas kipunpi rikch'ayta tarinanpaq. Kaywanmi yuyayniyuq kananpaqmi munanña. Chaymanta manaraq yachananchik imaynata simikunata kipunpi qillqakusqanmi. Astawan Allin kayta ruwananchikpaq. Ichapas kipunta ruwasun chayta rimaykamaypi. Ñawpaq kaq kipu tukuy kamay yachayninta, tukuy kirki tukuy qillqakuna imaynata yupaykuna nudospi ruwan. Kaypi kay punchaw tukuy yachayninchikpi kay kipumanta rimasun. Ama hina kaspa suscribirse nisqata ñitiy. Huk sacha yachay p'anqapi kipumanta yachay ruwasun. Chaymi kay kipu qillqay tukuy runakuna kasqanmanta yachakunankupaq. Aswan yachayta munaspay huk p'anqata ruwasqani. Chaywanmi qillqay tukuy yachayninta tarinanpaq. Runaqa paypa kipunta ruwaypi allin yachakunankupaq. Video de YouTube qatimuywanmi kaypi sapsay tukuy kamachiykunata rimarisun. Ichapas kay p'anqapi kipu rikch'aykunata qhawariykuspa paykuna kipumanta yachakunankupaq. Chaymanta p'anqapi yachayninta qillqay. Kipukunata qhawarispa tukuy yupaywan yachakunankupaq huk yachay ruraypi. Sulpayki kay video qhawarqaykita hukmanta tukuy video qhawarikuy.